Ini namanya olahraga di Kuala Lumpur. Ya, ini proses pembuatan dodol Betawi. Betawi tuh. Betawi punya ini. Betawi punya gaye. Betawi punya gaya, be. Ya, selamat pagi. Selamat pagi hari ini nih buat abang. Bersama nona-nona udah pada ngejelungin Betawi. Di sini. Nona Betawi namanya Nona EN. Ini semuanya. Sama ini namanya Suhaib Bunyamin. Suhaib Bunyamin nih, babe Suhaib Bunyamin. Apa yang Bapak Saring ini pernah bilang. Aduk terus, be. Ada di lautan, lautan berarti samudra. Tetap kita jaga protokol kesehatan, kita sayangi Nona diri kita Betawi. Dan keluarga. Oke, bener, Bang. Makanya kita sebagai bocah Depok, kita kudu pada iya. Yuk, maling rapat. Kudu pada iya. Lebarannya Sampai Betawi. kemarin ada berita. Ini mohon izin takut salah saya. Apa ya, Bang? Lebaran Depok Yo. sepi. Katanya. Warga Proses Depok pembuatan ada dodol tidak Betawi. meminati acara ini. Saya Di lebarannya berada di Depok. kemarin. Lebarannya Iya, Depok. di orang wartawan motornya Depok punya Pak, gaye. itu dipotong. Jadi banyak sepi ya. Kawan malam di orang susah ngitung. Iya, orang-orang nggak berani ngomong. Oh, berani. Lapar jadinya. Ayo lapar. Ya, tahun kita susah payah orang-orang Depok bikin acara segini megahnya, segini mewahnya. Eh, beritanya ini disebutnya berita cohak. Hoak. Iya. Berita hoak. Iya, kemarin gue baca di tren, nih gue baca nih, namanya tren Depok. Biar orang pada tahu, takut kita salah. Iya. Kemarin ada salah satu pemberitaan. Nih, ada Karena emang informasi sekarang itu harus paling. Ya, informasi Biar sehat ya. Karena rumah ini mah. Udah dapet gajinya belum? Baca nih. Udah. Alhamdulillah. Pelaksanaan acara Kalau belum kenapa? diminati warga Kota Depok. Acaranya disayangkan kurang menarik. Bilang gitu. Oh, katanya, Bang. Iya, ini gue baca. Itu main nulisnya mah rada meden. Baik, dan kita ucapkan juga selamat datang buat Bapak Wali Kota Depok Ya. yang sudah pagi sudah hadir Bapak hari ini. Wali Kota Depok, Dan khususnya buat alhamdulillah baru warga datang. Depok. Ah, di Depok. Dan seluruh bapak-bapak yang ada di pemerintah Kota Depok. Boleh cobain ini mah 20. Pakai geloan. Dan ini kita lihat, inilah dia arak-arakan warga.